3, 2, 1. Şömineler aslında çok fazla seçeneği var. Elektrikli, 3 boyutlu elektrikli, buharlı, etanollü, odunlu, doğalgazlı, LPG'li her seçeneğe göre şömine var. Bu gördüğünüz de yine ekonomik model, rustik bir şömine. Ama bunun özelliği köşe model. Yani evinizde salonunuz küçükse her zaman köşe model şömineler çok az daha yer alır. Soğuk kış günlerinde ısınırken romantik ve keyifli anlar mı geçirmek istiyorsunuz? Ateşi yeniden keşfetmek için Expert Şömine'yi ziyaret edebilirsiniz. Bugün işletmenin sahibi Aşır Aşkın Aydemir ile çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Videonun tamamını izlemek için profilimizdeki linke tıklayın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.